Suara aneh dari bawah tanah. Wow, ini monster besar. Sayang, Itu ayah. kau di sana, sayang? Oh, bermain-main dengan toilet lagi. Tidak, aku tidak melakukannya. Oh, ayo, saatnya tidur. Ayah, ayah, suara apa itu? Siapa itu malam-malam begini? Itu hantu! Apa yang terjadi? Ada hantu di dalam gedung. Tidak ada hantu di dunia ini, Dobby. Ayo kita lihat. Siapa yang berpura-pura jadi hantu? Ternyata hanya kerbau. Itu sama sekali tidak lucu. Maaf, kami tidak bermaksud begitu. Kami mendengar suara aneh. Itu sangat menakutkan. Itu suaranya. Dobby, ayo ke sana. Ini rumah kerbau. Ayo kita masuk ke dalam. Sebelah sana. Suaranya dari sini. Dan di sini. Apa suaranya bergerak? Aku menemukannya. Bau apa itu? Kedengarannya seperti berasal dari pipa. Guk, aku Papion. Papion, kami butuh bantuanmu. Aku mengerti. Papion selalu punya cara. Kepala polisi Labrador. Apa yang bisa ku bantu? Ada sesuatu di dalam pipa. Aku ingin kau mencarinya di sana. Baiklah. Ini Little Peserku. Little Peser tidak takut kotor dan bekerja keras. Ini akan sangat membantu. Ada begitu banyak benda yang tersangkut di pipa. Hei, lihat! Ada yang bergerak! Ayo ikuti! Tidak masalah. Ayo, ayo. Dapat. Dia
Kejar! Dia ke saluran pembuangan. Ayo, kita turun ke bawah. Sekarang Little Peser. Oh, aduh. Ini bau. Ikan? Ini ikanku. Bagaimana bisa sampai di sini? Maafkan aku menjatuhkannya di toilet saat bermain di kamar mandi. Oh, astaga. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, toilet bukanlah mainan. Toilet terhubung ke pipa saluran pembuangan dan ada banyak benda kotor di dalam pipa. Jadi jangan bermain-main dengan air di dalam toilet dan jangan membuang sesuatu ke dalamnya. Hal itu akan menyumbat toilet dan menyebabkan masalah besar. Obat bukanlah permen. Yuhu! Aku akan main dengan teman-temanku. Yuhu! Yuhu! Apa ini? Haha, ini pasti permen baru yang ibu beli. Rasanya aneh. Oh, baiklah, waktunya bermain. Yuhu! Wuhu! Aku sangat gatal. Apa yang terjadi denganku? Rambutku! Kenapa tiba-tiba tumbuh? Apa yang terjadi? Hah? Salon rambut? Serahkan padaku. Aku akan membuatmu terlihat menakjubkan. Apa yang terjadi? Aku bisa mengatasinya. Gunting emasku. Rambutku! Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Ada yang tidak beres. Kepala polisi Labrador, seekor monster berbulu mengejar kami. Monster berbulu. Itu sangat menakutkan. Dia pergi ke arah sana. Ayo. Aku tidak mengerti apa yang terjadi padaku. Teman-temanku tidak mengenaliku. Haha. Balon besar. Aku minta maaf. Hei, menjauhlah. Aku tidak bermaksud begitu. Ibu, aku mau ini, itu, dan itu. Tolong bungkus semuanya untukku. Baiklah. Lewat sana. Wow. Ini buahmu. Semuanya dibungkus. Aku sangat pusing.
Sebelah sana. Berhenti! Apa ini? Pil penumbuh rambut. Aku mendapatkannya. Sepertinya dia salah minum pil penumbuh rambut. Itu tidak aman. Kita harus membawanya ke rumah sakit. Aku pusing sekali. Landa kecil belum datang juga. Aku di sini. Landa kecil, apa yang terjadi? Awas! Hei! Dia di sana! Awas! Oh tidak! Bokongku! Anda kecil! Ayo bawa dia ke rumah sakit! Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, berhati-hatilah untuk tidak makan obat seperti permen. Kau mungkin merasa pusing, sakit kepala, atau sakit perut. Dan nyawamu bahkan mungkin dalam bahaya. Selain itu, orang tua juga harus menjauhkan obat dari jangkauan anak-anak. Ingat itu baik-baik ya. Penunjuk laser bukanlah mainan. Bolanya. Ini dia. Ini dia. Apa itu? Wah, itu monster. Hai, aku kepala polisi Labrador. Kepala polisi Labrador, ada monster di taman. Menakutkan sekali. Tolong datang sekarang. Seekor monster, kami akan segera ke sana. Kepala polisi Labrador ada di sebelah sana. Matanya memancarkan cahaya hijau terang. Menakutkan sekali di sana. Cahaya hijau terang. Anak-anak, sekarang pulanglah. Dobby, ayo ke sana. Baik. Aku tidak takut lagi dengan cahaya hijau terang. Tapi aku tidak bisa melihat dengan baik. Monster itu menangkapku. Hei! Monsternya. Monster apa? Itu hanya sebatang pohon. Tapi aku melihat seberkas cahaya hijau bersinar di sana. Seperti ini? Tepat sekali, seperti itu. Sepertinya lampu hijau masuk melalui lubang di pohon ini. Itu dia lagi. Itu hilang. Ada sesuatu di semak-semak. Apa itu? Itu hanya hewan peliharaan. Aku tahu, ada yang menggunakan laser untuk bermain dengan hewan peliharaannya. Silau sekali. Berbahaya sekali bermain dengan penunjuk laser seperti ini. Ayo kita ikuti, kita akan menemukan pemiliknya.
lewat sini. Lihat aku. Iya. Aku terjebak. Ayo kita ke sana. Haha, itu dia. Ayo, ini, di sana. Aduh, mataku. Itu api! Lari! Di sini juga terbakar! Ekorku! Tolong! Dobby, kita harus cepat. Mengerti? Hati-hati. Ayo kita pergi. Jadi ini benar-benar sebuah penunjuk laser. Tuan Serigala, berbahaya sekali bermain dengan penunjuk laser seperti ini. Ini bukan mainan. Aku tidak akan bermain-main dengan itu lagi. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, penunjuk laser sangat berbahaya. Jika sinarnya mengenai matamu, dapat membahayakan matamu dan bahkan menyebabkan kebutaan. Selain itu, laser berkekuatan tinggi bisa membakar benda dan menyebabkan kebakaran besar. Jadi jangan main-main dengan itu dan berhati-hatilah saat seseorang menggunakannya. Ingat itu baik-baik ya. Wuh! Keamanan taman hiburan. Wow, taman hiburan. Ayo, kita ke sana. Oke. Yuhu. Oh, cukup tinggi. Masuklah. Sekarang giliran kami. Oh, kau tidak cukup tinggi. Kau tidak boleh masuk. Oh, andai kita sedikit lebih tinggi. Aku datang. Aku minta maaf. Ada yang tidak beres. Kepala polisi Labrador, ada monster berlarian. Menakutkan sekali. Hah? Seekor monster? Tingginya seperti pohon, berjalan goyang-goyang. Suaranya juga aneh dan kepalanya bisa berputar seperti ini. Kedengarannya aneh. Dobby, ayo kita beraksi. Mereka bilang monster itu tinggi, pasti mudah ditemukan. Seseorang yang tinggi dan bergoyang-goyang. Itu dia. Kena kau. Dobby, ini Tuan Jerapah, bukan monsternya. Maafkan aku ya. Tuan Jerapah, kami sedang mencari monster yang tinggi. Kau melihatnya di sekitar sini? Iya, aku pernah melihatnya.
Dia berjalan aneh dan menuju ke sana. Terima kasih. Dobby, ayo berangkat. Ayo masuk. Wow, apakah aku bisa masuk? Oh, anak yang tinggi. Wow, semuanya terlihat sangat menyenangkan. Saluran kayu, ayo kita naik itu dulu. Di sana. Aduh, itu menyakitkan. Mereka adalah musang bersaudara. Mereka melakukan itu karena mereka tidak bisa memenuhi persyaratan tinggi badan di taman hiburan. Ini sangat berbahaya. Kita harus hentikan mereka. Aduh, hati-hati. Tidak perlu pura-pura jadi tinggi lagi. Saatnya untuk pergi. Oh, Berhenti! Oh tidak, mereka sudah pergi. Itu sangat berbahaya. Kita harus cepat. Lihat dinosaurus itu. Oh tidak, itu tidak aman. Lebih cepat lagi. Hati-hati. Tadi itu hampir saja anak-anak. Tidak akan kami lakukan lagi. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, banyak wahana taman hiburan yang memiliki persyaratan tinggi badan. Karena jika kalian tidak cukup tinggi, perlengkapan keselamatan mungkin terlalu longgar atau terlalu lebar untuk melindungi diri kalian. Dan hal ini dapat menyebabkan kecelakaan. Ingat itu baik-baik ya. Wow. keamanan kereta api. Ayo, Bu, ayo berangkat. Kereta akan segera berangkat. Semua penumpang dipersilakan untuk naik. Dobby, koper besar apa ini yang kau bawa? Untuk perjalanan jauh seperti ini, tentu saja aku bawa banyak barang. Wow, pintu otomatis. Luar biasa. Hah? Dobby, kau baik-baik saja? Aku minta maaf. Sayang, berhenti berlari. Kereta akan berangkat. Semoga perjalananmu menyenangkan. Wow, indah sekali. Panas sekali. Akan segera tiba di stasiun Belgrade. Untuk turun. Berhenti. Aku bisa turun dan bermain. Wow, kue.
Aku Mana yang harus kupilih? Ini, aku ingin semuanya. Tunggu aku, kereta. Beruang kecil, kau di mana? Nyonya Beruang, ada apa? Kepala polisi Labrador, anakku berlarian di kereta dan sekarang hilang. Apa yang harus kulakukan? Tenang Nyonya Beruang, kami akan membantumu menemukan beruang kecil. Apa yang harus kulakukan? Keretanya berangkat. Ibu. Mencari ibumu? Ikutlah denganku. Aku akan membantumu menemukan ibumu. Sungguh, terima kasih, Pak. Dia tertipu. Aduh. Pak, aku ingin makan kue. Setelah kita menemukan ibumu. Tapi aku sangat lapar. Aku mohon. Baiklah, baiklah. Aku akan memberikanmu satu. Wow. Ayo makanlah. Kalau begitu, ayo kita cari ibumu. Kau pernah melihat anak ini? tidak. Pernahkah kau melihat anak ini? Tidak, belum lihat. Oh, Nona Kelinci, apa kau melihat beruang kecil? Oh, dia yang berlarian di kereta. Dan dia menjatuhkan piringku. Dia pergi ke sana. Maafkan aku, Nona Kelinci. Tuan Slot? Apa kau melihat beruang kecil? Iya, bagus. Di mana dia? dia baru saja turun. Oh tidak, dia ada di stasiun Rainforest. Kita harus naik kereta Ayo. kembali. Pak, aku mau lagi. Aku masih lapar. Kenapa kau makan banyak sekali? Sekarang ikutlah denganku. Aku tidak mau pergi bersamamu. Aku mencari ibu. Jangan pernah memikirkannya. Lepaskan dia. Oh, tidak. Polisi. Ibu. Sayang, ibu sangat khawatir. Aku tidak akan berlarian lagi. Berhenti. Oh, tidak. Oh, di sana. Jangan dorong. Jangan dorong. Kenapa ini? Halo, kepala polisi Labrador. Tolong beri kami jalan. Hei, berhenti. Oh, tidak. Berhenti. Kenapa mereka tidak berhenti mengejarku? Aku harus ke sana. Jangan melangkahi garis keselamatan. Aku tidak mendengarkanmu. Lihat aku. Hampir saja. Itu sangat menakutkan. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, saat kalian naik kereta, harap berhati-hati. Saat kalian berada di peron, jangan melewati garis keselamatan. Kalian mungkin terjatuh atau terjepit di bawah kereta. Perhatikan langkahmu dan antri saat naik dan turun dari kereta ya. Jangan mendorong-dorong orang lain dan tetaplah dekat dengan orang tuamu. Dan jangan pernah berlarian atau turun dari kereta sendirian. Ingat itu baik-baik ya. Wuh! Kabel listrik yang jatuh dan berbahaya. Ayo, dino besarku. Hah? Suara apa itu? Apa itu? Ada
tidak beres. Hah? Ada apa dengan dinosaurus? Lihat aku. Hah. Wah. Kepala polisi Labrador. Ada monster kurus dan panjang yang mengeluarkan suara berderak di sana. Dan juga bersinar. Dinosaurus kami mulai bertingkah aneh setelah menyentuhnya. Bagaimana mungkin? Aku akan pergi memeriksanya. Aku ikut denganmu. Sepertinya terbakar. Monster yang kurus, panjang, dan berderak. Mungkinkah itu? Oh, tidak. Dobby dan Papillon mungkin dalam bahaya. Suara berderak. Itu pasti di dekat sini. Dobby, di sana. Berhenti di sana. Kakiku mati rasa. Apa yang terjadi? Biar aku bantu. Jangan! Mungkin ada aliran listrik di sekitar Dobby. Aliran listrik. Dobby, satukan kedua kakimu. Sekarang, melompatlah ke arahku seperti kelinci. Seperti kelinci. Kepala polisi Labrador, ada apa? Aku kira monster panjang, kurus, dan berderak yang disebut anak-anak itu adalah kabel listrik. Kabel listrik. Ketika kabel listrik menyentuh tanah, kabel itu akan mengalirkan listrik ke tanah di dekatnya. Dan jika kau mendekat, kakimu akan terasa mati rasa. Dalam hal ini kau harus merapatkan kedua kaki dan melompat menjauh seperti kelinci atau nyawamu akan terancam. Dan jika kau melihat seseorang terkena sengatan listrik, jangan sentuh mereka. Atau kau akan terkena sengatan juga. Hampir saja. Kita harus menemukan kabel listriknya sekarang untuk mencegah kecelakaan lebih lanjut. Waktunya pertunjukan wonton kecil. Wonton kecil, temukan kabel listrik yang jatuh di sekitar sini. Tonton. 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 Oh tidak, yang telepon akan jatuh. Kita harus mengevakuasi semua orang sekarang. Ini balonmu. Oh. Awas! Pegangan padaku. Itu sangat menakutkan. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, ketika kalian melihat kabel listrik yang jatuh ke tanah, pastikan untuk menjauh darinya. Jika kalian memasuki area yang dialiri listrik dan kakimu terasa mati rasa, jangan melangkah lebih jauh. Angkat satu kaki atau satukan kedua kakimu. Dan lompatlah menjauh dari sana seperti kelinci. Jika kau melihat seseorang tersengat listrik, jangan sekali-kali mendekatinya. Kau harus meminta bantuan orang dewasa. Ingat itu baik-baik ya. Jangan bermain di kursi pengemudi.
Hei, parkir di sini, kau akan kena tilang. Hei, berhenti. Hei, Beruang kecil, kau tidak boleh menempelkan benda seperti ini di mobil. maafkan aku. Dan berbahaya sekali kalau di luar sendirian. Ayo, kami antar pulang. Wow! Luar biasa, aku bisa naik mobil polisi. Yeay! Hei! Ayo, mobil polisi! Jangan. Seharusnya kau tidak duduk di kursi pengemudi, itu berbahaya sekali. Oke. Kalau begitu aku di sini. Tidak di kursi penumpang juga. Anak-anak harus duduk di belakang dan memasang sabuk pengaman. Duduklah. Ayo, kita berangkat. Wow! Woohoo! Hah? Hei! Wow! Ya, awas! Au! Itu menakutkan. Beruang kecil, jangan pernah menjulurkan kepala atau tanganmu keluar jendela. Dan itu hampir saja. Aku mengerti. Ini. Tolong 2 burger ya. Baiklah. Yup, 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 yup. Ini dia. Wow, terima kasih. Sampai jumpa. Ayah! Kepala polisi Labrador, kenapa anakku bersamamu? Tuan beruang, berbahaya bagi beruang kecil untuk bermain di luar sendirian. Tolong hati-hati. Maaf, aku sangat sibuk hari ini. Aku tidak mengawasinya. Terima kasih sudah membawanya kembali. Silakan coba ini burger spesialku. Ini benar-benar enak. Wow, burger yang sangat besar. Tidak, kami tidak perlu. Ayolah, silakan makan. Wow! Hei! Wow! Rum, rum! Ayo pergi! Apa yang terjadi? Oh tidak, ayo hentikan dia. Beruang kecil. Bagaimana menghentikannya? Beruang kecil. Hei. Lihat aku. Oh tidak, dia menuju pusat kota. Ayo kita ke mobil. Papion, Kepala polisi Labrador, ada truk burger tidak terkendali dan beruang kecil di dalamnya. Kami butuh bantuanmu. mengerti. Oh tidak, aku tidak bisa lihat apa-apa. Tapi yang di sini. Papion, ikuti truknya. Baiklah. Hei, pegangan yang erat. Cepat bawa kami ke atas truk. Tidak masalah, serahkan padaku. Papion. Maaf, aku salah. Hei, Kepala polisi Labrador. Kencangkan sabuk pengaman kalian. Pegangan yang erat. Aku akan mengerem. Oh tidak, remnya rusak. Papion, di mana aku bisa berhenti darurat? ada jalur darurat di depan.
Baiklah, aku mengerti. Terlalu banyak mobil di depan. Serahkan padaku. Duduklah yang tenang. Pegangan yang erat. Itu sangat menakutkan. Aku tidak akan bermain di kursi pengemudi lagi. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, ketika kalian naik mobil, selalu duduk di belakang dan kencangkan sabuk pengamanmu. Jangan pernah menjulurkan kepala atau lenganmu keluar jendela atau bermain di kursi pengemudi. Jika kalian menyalakan mobil secara tidak sengaja, itu bisa menyebabkan kecelakaan serius, melukai diri sendiri dan orang lain. Mari kita tetap aman saat berada di luar dan saat mengendarai mobil. Dapur yang berbahaya. Baunya sangat enak. 2 mangkuk mie khas kami. Wow, kelihatannya enak sekali. Tuan Panda, mie buatanmu luar biasa. Itu karena bumbu campuran rahasia kami. Bumbu campuran rahasia? Ya, resepnya dari ayahnya ayah kami. Betul sekali. Oh. Aku minta semangkuk lagi. Kalau aku punya bumbu campuran rahasia, aku juga bisa membuat mie yang enak ini. Oh. Luar biasa. Tolong semangkuk lagi, Tuan Panda. Bumbu campuranku. Ada apa? Ayo kita lihat. Tuan Panda, ada apa? Kepala polisi Labrador, bumbu campuran rahasiaku hilang. Apa? Ini diwariskan padaku dari keluargaku dan sekarang hilang. Tolong bantu aku menemukannya. Jangan khawatir, tidak ada kasus yang tidak bisa aku selesaikan. Jika ini dicuri, pasti ada petunjuk yang tersisa di sekitar sini. Dobby, ayo berpencar dan kita lihat sekitar. Ada pencuri. Ini hanya tepung. Oh. Hah? Jejak kaki. Sepertinya pencuri masuk melalui jendela. Oh, sulit dipercaya. Aku akan menangkap pencurinya. Tunggu. Pencuri itu mungkin masih di sini. Apa? Lihat, tidak ada jejak kaki yang keluar dari sini. Jadi pencurinya pasti masih di sini. Kau tidak bisa lari. Aku akan menangkapmu. Aduh. Berhenti di sana. Oh, Tuan Monyet, kau pelakunya? Tidak, bukan aku pelakunya. Aku minta maaf. Aku hanya ingin melihat bagaimana caranya membuat mie. Aku tidak mencuri campuran rempah-rempahmu. Kau bisa mencariku jika kau mau. Kalau bukan Tuan Monyet, lalu siapa? Aku mencium campuran rempah-rempah. Ayo ikuti aku.
baunya dari atas sana. Ada dapur lagi di atas. Ayo, kita ke sana. Oh. Tomat, Wortel. jamur. Mentimun. Aku koki terbaik di dunia. Wow, Tuan Koki. Bumbu rahasia. Ini. Ah, Wow. Oh, mataku. Itu suara anakku. Ayo cepat. Awas. Kita harus bawa ke rumah sakit sekarang juga. Obrolan keselamatan Kepala Polisi Labrador. Anak-anak, jangan pernah bermain di dapur. Ada pisau dan peralatan tajam, air mendidih dan peralatan listrik di dapur. Dan itu bisa melukaimu. Selain itu, orang tua harus mengawasi anak-anak mereka ketika di dapur. Wuf! siapa yang mengikutiku? Hei, berhenti! Oh tidak, Black Mamba berhasil lolos lagi. Kita harus menangkapnya sebelum dia menyakiti anak-anak yang lain. Akhirnya berhasil lolos dari polisi. Dah. Anak itu sendirian. Ini kesempatanku untuk membawanya. Enak sekali. Suara apa itu? Siapa itu? Aduh. Tuan Berang-Berang, ada sesuatu yang aneh di tumpukan tali itu. Biar kulihat. Nah, ini hanya tali biasa. Lihat. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Kemana perginya tali itu? Aku akan menangkapmu. Suara aneh lagi. Siapa yang mengikutiku? Ayah, bisa kau mengajariku lompat tali? Oh, baiklah. Lagi. Ayah, luar biasa. Ups, talinya terlalu licin. Nah, mari kita pergi bermain sepak bola. Aku akan menangkapmu kali ini. Kepala polisi Labrador. Polisi. Tolong, ada yang mengikutiku. Apa? Jangan takut, kelinci kecil. Kami akan menjagamu. Ayo, kita periksa. Di sini tidak ada. Ini adalah jejak ular. Acuh. Apa ini? Ini adalah sisik Black Mamba. Ternyata mamba hitam yang mengikuti kelinci kecil. Itu dia lagi. Kali ini dia tidak akan lolos.
Itu dia. Kelinci kecil, kami sudah melihat sekeliling. Tidak ada yang mengikutimu. Jangan khawatir, pulanglah ke rumah. Polisi tidak bisa menemukanku. Aku akan menangkapmu, nak. Ini jalan pulang yang lebih cepat. Tempat yang sempurna untuk menangkap anak itu. Jangan lari, kelinci kecil. Kau tidak bisa lari. Aku tidak berencana untuk kabur. Polisi. Kami sudah tahu siasatmu. Ini disebut memikat ular. Sudah ada cat semprotnya di tubuhmu. Kau tidak bisa lari. Kejar dia. Kau di sini. Catnya berhenti di sini. Kenapa ada cahaya di sini? Lihat, itu Black Mamba. Mereka menemukanku. Hah, tidak ada yang bisa lari dariku. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, pergi keluar sendirian bisa berbahaya. Jika kau melihat seseorang mengikutimu, jangan panik. Tetaplah tenang dan segera lari ke tempat yang ramai dan minta bantuan. Ingat itu baik-baik ya.